Welcome back to my class students. In the previous video I gave you the brief introduction of the chapter His First Flight, and I am sure that you must have written the author's name of this chapter in the comment box of that video, and if you have not written till now, do write and tell me the author name of this chapter His First Flight in the comment box of this video if you have not written in the previous video. So now in this video, my dear students, we will do the detailed explanation of the chapter His First Flight. It is the first part of third chapter of your English textbook, and the name of the English textbook is First Flight. Name of the chapter is Two Stories About Flying, and we are doing the detailed explanation of the first part His First Flight, written by that you will tell me, वो आप लोग मुझे बताएंगे. Before you read, since the earliest times humans have dreamt of conquering the skies. Here are two stories about flying. First, a young seagull is afraid to fly. How does he conquer his fear? Second, a pilot is lost in storm clouds. Does he arrive safe? Who helps him? We are doing the first part, and I gave you the brief introduction about the and the summary also of the chapter His First Flight. So I hope now you have an idea about the chapter. Now we will do the explanation. His first flight. The young seagull was alone on his ledge. Ledge meaning is given, my dear students, a narrow horizontal shelf projecting from a wall or here a cliff. A cliff, पहाड़ी की चोटी बिल्कुल horizontal होती है. You can see in the picture. This is the cliff, right, my dear students? So he was alone on his ledge. वहाँ पर बिल्कुल अकेला था. His two brothers and his sister had already flown away the day before. और एक दिन पहले उसके जो दो भाई एंड उसकी एक बहन वो पहले ही वहाँ से उड़ चुके थे पिछले ही दिन. He had been afraid to fly with them. और वो उनके साथ उड़ने से डरता था. That we have done in the summary. Somehow when he had taken a little run forward to the brink of the ledge and attempted to flap his wings, he became afraid. Somehow फिर भी उसने कोशिश ज़रूर की थी. When his brother and sister had already flown away the day before, he tried. This is the first attempt. When he tried, उसने पहली कोशिश थी उसकी उड़ने की. Questions can be asked that when describe the first attempt of young seagull's fly when he tried to fly. So this is the first system. First attempt. What did he do? He had somehow when he had taken a little run forward to the brink means to so close to something, बिल्कुल उसके किनारे पे पहुंच जाना, किसी के बिल्कुल क्लोज पहुंच जाना. तो जब वो कोशिश छोटा सा एक दौड़ ज़रूर ली थी उसने और ब्रिंक तक आ गया था, लेज के बिल्कुल किनारे तक आ गया था. जो क्लिफ थी उस चोटी थी उसके बिल्कुल किनारे तक आ गया था. एंड ही बिकेम अफ्रेड. एंड व्हेन ही ट्राइड टू अटेम्प्ट फ्लैप हिज विंग, ही बिकेम अफ्रेड. वो डर गया. द ग्रेट एक्सपेंस ऑफ सी. एक्सपेंस हियर माय डियर स्टूडेंट्स, लार्ज ओपन एरिया. व्हेन ही सॉ द ग्रेट एक्सपेंस ऑफ सी इज़ नॉट अ स्मॉल पॉन्ड or a lake, it is a vast open large area. So when he saw sea stretched down beneath, नीचे जब उसने देखा कि बहुत ही गहरा अथाह समुद्र है, बहुत ही फैला हुआ है नीचे, and it was such a long way down, और क्लिफ से नीचे जाने तक का भी काफ़ी लंबा रास्ता था, miles down. He felt certain that his wings would never support him. So at that point of time he felt certain means definite. उसको बिल्कुल निश्चित रूप से उसने सोच लिया that his wings are not going to support him. उसको सपोर्ट नहीं करने वाले हैं, उड़ने में मदद नहीं करने वाले हैं. So he bent his head. उसने अपना सर झुकाया. Bend means to not straight. So he bent his head like this and he went back to his hole, जहाँ पे भी वो रुका हुआ था. He bent his head and ran away back to the little hole under the ledge. और ledge में छोटी पहाड़ी में छोटा सा होल था, वहाँ जाकर वो वापस चला गया.
where he slept at night, जहाँ पर वो रात में सोया था. Even when each of his brothers and his little sister, whose wings were far shorter than his own, ran to the brink, flapped their wings and flew away, he failed to muster up courage to take that plunge which appeared to him so desperate. In these 3-4 lines the author is saying that even means हालांकि उसके जो भाई बहन थे वो भी जो and they had smaller wings than him, smaller, their wings were shorter in size, and they ran to the brink of the ledge, flapped their wings and they flew, but he failed to muster up means to collect my muster up मतलब साहस इकट्ठा नहीं, to take that plunge means that jump, to which appeared to him so desperate, जो उसके लिए बहुत ही desperate था, वो बहुत ही उत्सुक था, करना चाह रहा था, लेकिन यहाँ हाल उसके भाई बहनों ने भी कर लिया था. They ran to the brink of the ledge and they flapped their wings and they flew away, but he was not able to muster up that courage, to collect that courage to take that plunge, jump लेने के लिए जो वो चाहता था लेना. His father and mother had come around calling to him shrilly. Shrilly means loud, unpleasant sound. They were angry, so they were shouting very loudly in an unpleasant sound, in unpleasant way. बहुत ही कर्कश तीखे स्वरों में उसको चिल्ला रहे थे. उसके पेरेंट्स उसके पास आए, बार बार आए, चिल्लाए, अपब्रेडिंग हिम, बहुत ज़ोर से उसको गुस्सा कर रहे थे. थ्रेटनिंग टू लेट हिम स्टार्व, और उसे they were threatening him that he will starve. Starve means to die or to feel hunger. You are so hungry that you will die with hunger. Starve, die from hunger. That he will die. They will let him starve on his ledge unless he flew away. तो उसको ये धमकी भी दी, चेतावनी भी दी कि जब तक वो उड़ना नहीं सीखेगा तब तक वो उसे वहीं पर लेज पे ही, पहाड़ चोटी पे ही छोड़ देंगे भूखा मरने के लिए, भूख से तड़प तड़प कर मरने के लिए. But for the life of him he could not move. But he was so definite that his wings would not support, so he couldn't move. So वो उड़ ही नहीं सका, हिल भी नहीं सका वहाँ से, और वहीं पर बैठा रहा. Now next paragraph, my dear student, that was 24 hours ago. This all happened to a day before, 24 hours ago, 24 घंटे पहले हुआ था. Since then nobody had come near him. The day before, all day long, he had watched his parents flying about with his brother and sister, perfecting them in the art of flight, teaching them how to skim the waves and how to dive for fish. So all this thing happened 24 hours ago, means one day before. Since then nobody, उस तब से लेके अभी तक उसके पास कोई भी नहीं आया था. The day before, एक दिन पहले, he is now remembering all day long he saw that his father and mother, or his parents, flying about with, उसके भाई बहनों के साथ उड़ रहे थे, and they were perfecting them, उन्हें perfect कर रहे थे in the art of flight, उड़ने की कला में उन्हें perfect कर रहे थे. Teaching them how to skim. Skim meaning is given, my dear students, to move lightly just above a surface, here the sea. और उन्हें ये भी बता रहे थे कि just above the sea, if this is the sea, okay, so they were just perfecting them in the art of flight, and they were telling them how to skim. We just maintain a distance and fly just above the sea. थोड़ा सा समुद्र के ऊपर से उड़ना, कैसे उड़ना है वो भी बता रहे थे. The waves and how to dive for fish, how to maintain a safe distance, and how to just fly above the sea, and how to dive for the fish, और fish को कैसे पकड़ना if they see any fish. He had in fact seen his older brother catch his first herring and devour it. उसने ये भी देखा, वह देख तो रहा ही था कि उसके भाई बहनों को सिखा रहे हैं कि उड़ना कैसे है, परफेक्ट कैसे होना है, एंड समुद्र के ऊपर कैसे उड़ना और फिश कैसे पकड़ना, और उसने ये सब देखते हुए ये भी देखा, सच में देखा. इन फैक्ट ही सॉ हिज ब्रदर कैचिंग अ फिश एंड डिवोर इट. फर्स्ट हेयरिंग मतलब पहली फ़िश को पकड़ना, हेयरिंग अ सॉफ्ट फिन सी फिश. He saw his brother catching a soft fin sea fish, and devour means to eat quickly, और उसे जल्दी जल्दी कैसे खाया उसने ये भी देखा. Standing on a rock while his parents circled around raising a proud cackle. वो उसने अपने भाई को खड़े होकर एक रॉक, पहले तो फ़िश पकड़ते देखा, फिर उस फिश को जल्दी जल्दी से एक पहाड़ चोटी के ऊपर, पत्थर के ऊपर खड़े होकर खाते हुए भी देखा.
एंड वाइल हिज पेरेंट्स, और उस दौरान सर्कल अराउंड रेजिंग अ प्राउड कैकल, उसके जो पेरेंट्स थे उसके आस पड़ोस चारों तरफ चक्कर लगाते हुए प्राउड कैकल, कैकल हियर मीन्स माय डियर स्टूडेंट्स लाफ इन अ लाउड वे, और वो हंस रहे थे, खुश हो रहे थे, चिल्ला रहे थे जब बहुत ज़ोर से हंसते हैं. एंड ऑल द मॉर्निंग द होल फैमिली हैड वॉकड अबाउट ऑन द बिग प्लेट्यू midway down the opposite cliff, taunting him with his cowardice. And all the morning the whole family had walked about on the big plateau area of high ground where जो बहुत ऊंचा प्लेट्यू था वहाँ से उसके बाजू के क्लिफ में ही प्लेट्यू बिल्कुल प्लेन इलाका काफ़ी हाई अबव ग्राउंड, वहाँ से खड़े होकर सारे पूरी की पूरी सुबह होल फैमिली एड वॉकड अबाउट ऑन द बिग प्लेट्यू मिडवे डाउन द अपोजिट. मिडवे डाउन द अपोजिट मतलब उसके जो सामने वाले क्लिफ में एक प्लेट्यू उठा हुआ था, मिडवे डाउन द अपोजिट क्लिफ, वो अपोजिट क्लिफ में थे, उसके चोटी के सामने वाली चोटी में थे, और वहाँ पे पूरी मॉर्निंग खड़े होकर जो एक प्लेट्यू सा था थोड़ा हाई सा रेस ग्राउंड सा वहाँ पर उसका मजाक उड़ा रहे थे. अबाउट ऑन बिग प्लेट्यू क्लिफ टॉन्टिंग हिम, उसके ताने कस रहे थे. विद हिज कावर्डीज, कावर्डीज मीन्स उसकी लैक ऑफ ब्रेवरी, जो कायरपने को लेकर उसके ऊपर वो उसका मजाक उड़ा रहे थे. So next paragraph my dear students, the sun was now ascending the sky. Ascending means now ascending the sky, blazing on his ledge that faced the south. South की side अब वो sun descending ascending you know I don't have to tell you. So blazing on his ledge, वेरी हॉट, उसके जो लेज के ऊपर पड़ रहा था साउथ की तरफ था वो उसका लेज, तो सन काफ़ी गर्म था, अपनी किरणों से काफ़ी गर्म हो रहा था. ही फेल्ट द हीट बिकॉज ही हैड नॉट ईटन सिंस द प्रीवियस नाइट फॉल, और पिछली रात से लेकर जो पिछली रात 24 घंटे से वैसे ही कुछ नहीं खाया. तो मीन्स इफ़ यू स्लीप एट नाइट आफ्टर ईटिंग द dinner and the whole next day passes and the night comes, so you have been hungry for the last 24 hours. So he was also in the same condition, so he felt the heat of the sun. He stepped slowly out the brink of the ledge. धीरे धीरे वो वहाँ से ना उस brink of the ledge, slowly to the brink of the ledge तक गया. वो ब्रिंक आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, बिल्कुल किनारे में जब आप पहुंच जाते हैं चोटी के किनारे पर वो पहुंच गया. स्लोली एंड स्टैंडिंग ऑन वन लेग विद द अदर लेग हिडन अंडर हिज विंग, और वहाँ पर कैसे खड़ा हुआ, एक लेग पे खड़ा हुआ, दूसरा लेग अपनी पंखों के पीछे. ही हिडन हिज वन लेग अंडर हिज विंग्स एंड ही क्लोज्ड वन आई देन द अदर, एक आँख बंद करी फिर दूसरी बंद करी. एंड प्रिटेंडेड, और उसने वो नाटक किया टू बी फॉलिंग एस्लीप, सोने का, कि मैं सो रहा हूँ, एक आँख बंद करी फिर दूसरी बंद करी. कि स्टिल दे टुक नो नोटिस ऑफ हिम. सो ही वॉज डूइंग ऑल दिस ड्रामा to come out slowly, standing on one leg and hiding his one leg under the wing and closing one eye, then another, then other. So he was pretending so they would notice him, but nobody noticed him. He saw his two brothers and his sister lying on the plateau, dozing with their heads sunk into their necks. What did he see? He saw कि उसके जो दो भाई बहन हैं, दो भाई और एक बहन, lying on the plateau, dozing, जो just opposite to his cliff there were another cliff, and in the mid down way of that cliff there was a plateau जो थोड़ा सा high above area हो जाता है, पथरीला सा. उस प्लेन चोटी के ऊपर एक पहाड़ सा बना हुआ था, उसी सामने वाली चोटी के ऊपर उस पर वो सो रहे थे, दोनों भाई और बहन जो थे उसके, दोनों भाई और एक बहन सो रहे थे. His father with their heads sunk into their necks, so जो सर था वो गर्दन में ऐसे झुपा ऐसे करके वो सो रहे थे. His father was preening meaning is already given in the book my dear students, making an effort to maintain feathers, अपने पंखों को ठीक कर रहा था, maintain कर रहा था. His father on his white back. Only his mother was looking at him. Who was the one who was looking at him? Only his mother was looking at him. She was standing on a little high hump. Hump here means ढेर, rounded raised mass of earth. थोड़ा सा और उसी
on that same cliff there must be a rounded raised mass of earth. थोड़ा सा मिट्टी का ढेर या नो ढेर सा बन जाता, उसके ऊपर वो खड़ी हुई थी. ना on the plateau her white breast thrust forcefully. Thrust here means forcefully moving. Her white breast thrust forcefully moving, and dozing means sleep lightly, and thrust means forcefully moving. So जो उसका वाइड चेस्ट, वाइड छाती बोल सकते हैं, द चेस्ट ऑफ द वीमेन आर कॉल्ड ब्रेस्ट. सो ब्रेस्ट थ्रस्ट फॉरवर्ड नाउ एंड अगेन. सो सांस ले रही थी, फोर्सली मूविंग, राइट माय डियर स्टूडेंट. एंड now and again she tore at a piece of fish that lay at her feet. बार बार now and again क्या कर रही थी वो? she was tearing at a piece. she tore, पहले थोड़ी एक fish that lay at her feet, उसके पैरों के नीचे जो एक fish थी, राइट, उसको वो तोड़ रही थी, काट रही थी, फाड़ रही थी अपनी बीक से, अपनी चोंच से. Then scraped each side of her beak on the rock. बार बार now and again means होता है बार बार. क्या कर रही थी वो? First she was scratching her beak, each side of her beak on the rock. rock पर अपनी बीच को वो scratch करके नुकीली बना रही थी. Then what she was doing after that, she was she was tearing the fish into pieces again, now and again. The sight of the food maddened him. How he loved to tear food that way, scraping his beak now and again to wet it, to sharpen. So when he saw his mother had a fish under which was lying under her feet, and she was scratching her beak now and again and tearing the fish into pieces, and that sight of the food maddened him. उसने उसको पूरी तरह से पागल बना दिया, क्योंकि उसे भी बहुत पसंद था इसी तरह से खाना खाना. लिखा हुआ है इसमें that how he loved to tear food that way. उसी तरह से उस मछली को अपने चोंच से स्क्रैच करके नुकीली बना के उसको फाड़ना बहुत पसंद था. तो वो भी उस साइड को देख के, दैट मदर वॉज डूइंग द सेम थिंग, दैट साइड मैडेंड हिम. फूड साइड ऑफ फूड मैडेंड हिम, पूरी तरह से उसको पागल बना दिया. हिज बीक नाउ एंड अगेन टू वेट इट, वो भी शार्प करता था और इसी तरह से फिश को फाड़ता था पीसेस में, छोटे छोटे. So next paragraph, ga ga ga, he cried begging her to bring him some food. उसने अपनी आवाज़ में गा गा गा, उसने एक तरह से रोया, रोते हुए भीख मांगी, तड़प तड़प भीख मांगी कि प्लीज़ गिव मी, ब्रिंग हिम सम फूड, उसके लिए कुछ फूड दे दो. गा कोला आ, शी स्क्रीम्ड बैक derisively. उसने derisively meaning is given, my dear students, in a manner showing someone that she or he is stupid. So when he said ga ga and cried begging to bring him some food, the mother replied in derisively way that he is stupid. She shouted at him ga ga call ha means he is stupid, but he kept calling plaintively. plaintively तरीके से वो उसको बुलाता ही रहा, भीख मांगते रहा, चिल्लाता रहा. And after a minute or so he uttered a joyful scream. He was shouting, he was crying, begging for the food continuously, plaintively. After a minute or so, what did he uttered a joyful scream. वो जो उसका रोना था, begging करना था, वो एक खुशी वाली चिल्लाहट में बदल गया, joyful scream. His mother had picked up a piece of the fish and was flying across to him with it. What did he see? That his mother picked a piece of fish in her beak and was flying across to him with it. And with the piece of fish in her beak, her mother was flying towards him. उसको देखा कि मेरी मदर खाना अपने एक मछली का छोटा सा पीस अपनी चोंच में दबाकर मेरी तरफ आ रही है. दैट्स वाई ही अटर्ड अ जॉयफुल स्क्रीम आफ्टर अ मिनट और सो. ये देखा उसने कि जो उसकी माँ है, वो खुश हो गया कि उसकी माँ अब उसकी अपनी चोंच में छोटी सी मछली का टुकड़ा लेकर उसकी तरफ आ रही है. ही लीन्ड आउट ईगरली टैपिंग द रॉक विद हिज फीट. ही लीन्ड आउट, लीन्ड मीन्स झुका हुआ, ईगरली वो झुका हुआ है ना. ही लीन्ड आउट ईगरली टैपिंग द रॉक विद हिज फीट, अपने पैरों से वो रॉक को थपथपा रहा था. टैपिंग हियर मीन्स, माय डियर स्टूडेंट, लीन मीन्स टू बेंड, झुका हुआ था. टैपिंग हिज फीट टू हिट समथिंग क्विकली एंड लाइटली, धीरे धीरे वो ऐसे ऐसे अपने फीट से रॉक को थपथपा रहा था.
टैप कर रहा था, ट्राइंग टू गेट नियरर टू हर, और कोशिश कर रहा था उसके पास जाने की. टू हर मीन्स टू हर मदर. एज शी फ्लू अक्रॉस, जैसे वो उसके पास उड़ के आ रही थी तो वो भी धीरे धीरे उसके पास जाने की कोशिश कर रहा था. बट व्हेन शी वॉज जस्ट अपोजिट टू हिम, और जब वो बिल्कुल उसके अपोजिट आ गई, सामने, अपोजिट मीन्स टू इन फ्रंट ऑफ हिम. As you can see in this picture, my dear students, he was leaning out and tapping the rock with his feet and going nearer to her and trying to get nearer to her as she flew across. वहाँ से वहाँ तक आई. Across means to come from one side to another side. अब यहाँ पे हम बैठे हैं, यहाँ से जो उड़ना शुरू किया उसने, suppose her mother started flying, and because she was sitting on the opposite cliff, and she started flying from one cliff to another, so across, right? And but when she was just opposite to him, और जब वो बिल्कुल उसके सामने थी, just opposite to him, she is in the air and he is on the brink of the ledge. You can see in this picture, my dear students, she is just opposite to him, she is in the sky because she is in the air, because she is flying, and he is just on the brink of the ledge, right, my dear student? So she stopped, she halted means she halted है वो, not bolted, she halted, my dear students. Halted, halted means she stopped. Her wings motionless, she stopped. She was flying from one cliff to another, she flying across, and she stopped. When she was just opposite to him, she stopped, she halted, she stops. Her wings became motionless. The piece of fish in her beak, almost within reach of his beak. The piece of fish in her beak, the piece of fish which was in the beak, in her mother's beak, in his mother's beak, that fish, the piece of fish was just within reach of his beak. He thought that बस थोड़ी सी ही देर में मेरी पहुंच में ही है वो piece of fish, जो अभी उसकी माँ की चोंच में है. उसने सोचा कि बस मेरी पहुंच में ही है. He waited a moment in surprise, wondering why she did not come nearer. तो वो उसने waited for a moment उसने wait किया, and he was surprised that why she stopped, why did she stop there, रुक क्यों गई है, why has she stopped there, and in her beak all. He waited a moment in surprise, wondering why she did not come nearer. और वो ये सोच के हैरान था कि वो उसके पास क्यों नहीं आई. And then, और तब क्या हुआ, maddened by hunger. He was hungry for the last 24 hours, so he was sight of the food or already maddened him. Her mother came very close to, just opposite, just in front of him with the piece of fish in her beak, and he thought that the piece of fish in her mother's beak was just within his reach, and he was surprised then because he was already maddened by hunger. What did he do? He dived at the fish. वो fish की तरफ कूदा लपकने के लिए, so that he can take the fish out of her mother's beak into his beak. So he dived at the fish. कूद गया वो. With a loud scream he fell outwards. His mother was flying, was in the air, and he was on the brink of the ledge. So maddened by hunger, भूख से वो पागल हो चुका था. So he dived at the fish which was in her mother's beak, and because her mother was in the air, he was not able to fly, so he started falling down. He started falling down. With a loud scream, बहुत तेज चिल्लाते हुए, he fell outwards and downwards. कभी उल्टा, कभी नीचे, ऊपर ऊपर, नीचे नीचे गिर रहा, into space. हवा में था वो बिल्कुल. तो he was going like this, like this, like this into the space, बिल्कुल हवा में. Then a monstrous terror seized him. Seized means shocked. बिल्कुल जड़ कर दिया. मॉन्स्ट्रस, बहुत डर गया वो, भयानक, बिल्कुल ही शॉकिंग टेरर से वो बिल्कुल सीज हो गया, भयभीत हो गया, जड़ हो गया. एंड हिज हार्ट स्टूड स्टिल, और उसका जो दिल था वो बिल्कुल धड़कना बंद हो गया. फॉर अ मोमेंट
He could hear nothing, उसे कुछ भी सुनाई नहीं दे सकता था. But it only lasted a minute, और ये just for a minute it happened कि he thought his heart, a monstrous terror shocked him, seized him, and his heart stood still. बिल्कुल ही धड़कना सा बंद हो गया. That just lasted for a minute, and ये सिर्फ 1 मिनट के लिए हुआ. The next moment he felt his wings spread outwards. The next moment, अगले ही क्षण, 1 क्षण या 1 मिनट के लिए अगर ऐसा हुआ तो अगले ही मिनट what did he feel? He felt his wings spread outwards. उसको ये महसूस, उसके जो wings हैं वो बाहर की तरफ खुल गए हैं, ऐसे पूरे खुल गए हैं. The wind rushed against his breast feathers, then under his stomach and against his wings. उसको एहसास हुआ कि his feather was open outwards and wings spread outwards. The wind rushed against his breast feather, जो छाती से लगे हुए यहाँ से होते हुए उसके वहाँ तक हवा जा रही है. rush through and under his stomach and against his wing. छाती से टकराते हुए हवा उसके पंखों पे जा रही है, पेट से टकराते हुए, फिर उसके विंग्स जो खुल गए हैं उन पे वो हवा लग रही है. He could feel the tips of his wings cutting through the air. Tips means pointed end of something. So he could feel, वो महसूस कर सकता था कि जो उसके विंग्स के pointed end हैं, cutting through the air, वो उसके एयर को चीरते हुए, एयर को काटते हुए आगे बढ़ रहे हैं. He was not falling headlong now. अब वो सर के बल, headlong means towards the head, सर के बल नीचे नहीं गिरेगा, because his wings spread outwards. He was feeling the wind all over his body, through his chest, then under his stomach, and then he was feeling that the end part of his wings were cutting through the air and flapping the wings, and he was flying. He was soaring gradually downwards and outwards. He was no longer afraid. तो जो soaring था, he was soaring to fly high in the air. Soaring means to fly high in the air. So he was soaring gradually, आराम से, downwards and outwards. नीचे ऊपर अब वो हवा में तैर रहा था. So my dear students, up to here we will do in this class, and the next class we will continue with the explanation of the chapter, and we will discuss the question answers also of this chapter. So in today's class, that's it. Thank you and have a nice day.